sira, imi hotu di'ak ka lae? Espera katak imi hotu sempre iha kondisaun ne'ebé maka di'ak no mós sempre nakonu ho domin. Ba edisaun daruak iha Love Story, ha'u mós sai fali imi-nia aprezentadora, ha'u Metri Martins. Akompaña Sweet Couple sira iha rai-laran no mós iha rai-liur, husi parseiru família Kawen-Ngean. Parseiru ne'ebé mak moris iha tinan naruk nia laran, no ha'u rona katak parseiru Kawen-Ngean ne'e, sira identidade tebes ho mundu múzika no mós mundu empreendedorizmu. Ha'u sente katak Sweet Couple sira balu hatene. Maibé ha'u mós hakarak hatene di'ak liután. Imi kurioza, ha'u mós kurioza liután. Tuir ha'u, ita bá haree hamutuk, sira mak iha laran ne'e. Tuir ha'u. Olá! Halo. Welcome, Sweet Couple. Obrigada. Loron di'ak. Loron di'ak mós. Wow, abinu ko ema wine. Ah, janjian. Oh. Tama liu mai. Oke. Tama liu. Tama liu mai, ami-nia uma, Pondok Domin, família Domin. Wow, Pondok Domin. Wow, Sweet Couple sira. Imi kurioza, ha'u mós kurioza tebes. Agora ita bá haree hamutuk família sira-nia atividade. Di'ak, Sweet Couple sira, agora daudaun hamutuk ona ho família parseiru Kawen-Ngean. Sira mak iha hamutuk iha ne'e. Halo. Maibé antes ida-ne'e, Sweet Couple sira atu hatene pai ho mãe nia naran. Husi pai uluk lai. Ya, ha'u-nia naran Yongki Kawen-Ngean. Mãe? Ha'u-nia naran Beatriz Gonçalves Lai. Dala barak bolu Mana Betty. Oh, Mana Betty, pai? Yongki. Yongki, ye. Maibé Sweet Couple sira, imi nota ka lae? Ha'u sente katak família Kawen-Ngean ne'e sira-nia oin ne'e, face ne'e mistura timorense, Indonézia, ou mistura timorense, xineze. Ita stop. Ah, ha'u-nia pai husi Sulawesi Utara. Oh. Manado. Manado. Manado, ya. Nah, mas ha'u moris iha Bandung. Moris iha Bandung. Moris iha Bandung. Mãe Betty? Ha'u-nia pai iha rasa Xina. Oh. Mama mista Xina Timor. Wow, mista Xina ho Manado. Maibé oinsá mak domin ne'e bele mosu no hasoru malu ne'e oinsá? Kurioza tebes. Oke, ami na'in-rua antes sai nu'udar pasangan, ami na'in-rua sebagai sepasang sahabat. Wow. Tinan rua, ya? Sahabat. Tinan rua. Ikus mai kehendak Tuhan, ya. Ikus mai nu'udar, sai nu'udar timeline. Destinu dehan katak sahabat bele sai mós ita-nia cinta. Tidak ada yang mustahil. Maibé ita, Sweet Couple sira, iha tempu ita joven tan, dala barak feto sira iha ne'ebé maka foin-sa'e, dala barak domin barak mak mosu. No tanbasá mak hakarak hili loos Pai Yongki mak sai nu'udar hanesan parseiru ba akompaña vida moris tomak? Oke, ha'u tempu klosan, ha'u pasa ha'u-nia vida klosan ho kolega barak. Wow. Pacar mós, ya, lebih dari satu. Oh. Ya kan, Pak? Rahasia terbongkar, Pak. Maibé to'o ikus, memang ada sesuatu menarik husi Pai Yongki. Wow, so sweet. Akhirnya pilihan jatuh ba nia. I depois deside hakarak komitmentu ba moris forma uma-kain nian, ha'u sente katak iha tinan ida parese hasoru dezafius. Oinsá bele hala'o iha tinan ida nia laran ne'e? Husi Pai Yongki. Dezafius barak ya, oin, maibé ladún, intensitas ne'e ladún boot ya, ne'e. Oh. Jadi 1 tahun, 2 tahun, 5 tahun ne'e ami enjoy de'it, ne'e. To'o agora mós nafatin enjoy, maibé ita hatene tinan 5 ba leten, nah, ida-ne'e, wah, Angin boot-boot mai, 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 maibé, puji Tuhan, ami nafatin. Maibé oinsá sentimentu bainhira forma uma-kain iha laran ne'e? Ha'u-nia sentimentu, ha'u agradese ba Maromak, tanba ha'u hetan istri, ha'u hetan doben, doben mak hadomi ha'u. Ha'u bangga ba nia tanba nia, dese ami-nia labarik ki'ikoan, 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 nia haree labarik kapás loos. Wow. Wih, luar biasa, protektif loos. Mother of caring. Sin. Maske nia ibun boot, maibé ha'u gosta. Ha'u gosta tanba nia la menyimpan sesuatu dalam hati, ya. Entaun ha'u nota katak Pak Yongki orangnya penyabar deh. Ema rua hanesan ne'e, maibé la hatene. Maibé hatene katak di balik ita siak, ita keras, ne'e tan demi kebaikan ba família nia laran. Loos ka lae, Maun Betty? Sente ne'e loos. Kona-ba Pak Yongki memang nia sabar. Wow. Sabar. Tapi dala ruma mós, ya, ada kerasnya sih, tapi lebih banyak sabarnya. Hanesan ha'u mak, ha'u ema ida ke ha'u hasoru buat ruma, ha'u tenke fakar sai kedas. Sin. Ya, ha'u nunka hakarak rai. Dala ruma, mungkin ita-nia liafuan mós bele halo ema tersinggung. Sin, sin. Jadi to'o ikus, buat hotu bele sai di'ak. Wow, wow, sweet couple sira. Sweet couple sira, ha'u mós, ita hatene katak Pak Yongki mós koñesidu tebes ho mundu múzika. Ha'u sente katak uluk, iha tempu tuir-tuir malu, Pak Yongki parese kria múzika ida ba Mãe Betty. Bele hatene ka? Ha'u aktif musik terus. Masa husi Bandung, ha'u masa aktif musik. Maibé spesial ba Betty, la'ós musik mak ha'u fó ba nia. Wow. Pada saat ami pacaran, sira, ha'u dipindahkan ba Bandung, ha'u dinas iha Dili, ha'u dipindahkan ba Jakarta. Entaun ami fahe malu, nia iha Dili, ha'u iha Jakarta. Oh, entaun LDR dong. Iya, nah, sini. Maibé loron-loron ha'u hakerek surat. Loron-loron hakerek surat, ba surat tu, ba. Zaman belum ada HP. Oh, zaman HP la iha, jadi memang tenke surat. Jadi setiap hari ha'u tenke ba kantor pos. Sweet couple sira, ohin ita rona katak sahabat jadi cinta ou teman, tapi menikah. Maibé agora ita mós hakarak hetan, Mãe Betty ho Pak Yongki ne'e kolega iha tinan hira ona, mane? Depois de sai ba iha teman tapi menikah. Bele hatene ka? Ba ho mai Timor sá tinan? Ho mai Timor 1989. Wow. 89, depois ami komesa, ami bersahabat tinan rua. Nah, nia mós iha namora. Ai. Ha'u mak lae. Oh. 91 ami namora tinan ida resin. Depois 92 mak ami memutuskan menikah. Graças a Deus, sei fulan Agostu agora ba 28 anos. Ami na'in-rua hasoru malu iha Timor, i kaben iha Jakarta. Wow. I anak pertama moris iha Jakarta. Numpang lahir. Numpang lahir. Depois de kazamentu, esperiénsia saida maka Pak Yongki ho Mãe Betty iha, bele fahe ba sweet couple sira? Ita atu dehan vida klosan ho vida kaben ne'e oin seluk, eh. Kalau sei nu'udar pasangan, pacaran, buat barak mak ita sei taka ba malu. Ya, ya. Depois kuandu ita kaben ona, ita komesa hatene, dua menjadi satu. Oke. Ida-ne'e, ida-ne'e watak asli ne'e bermunculan. Nah, di saat watak asli ne'e mosu mai ona ne'e, ita nu'udar pasangan, ó prontu ka lae atu simu ninia frakeza. Ida-ne'e mak kunci. Se ó hakarak ne'e di'ak de'it, depois de repente, ha'u-nia kekurangan, oh, Pak Yongki nia kekurangan. Depois ita kuandu la simu ba malu, entaun ida-ne'e sai problema. Maibé, ami na'in-rua, ya hidup kaget sih. Pertama ita, oh, karakternya dia seperti ini, oh, ninia sifat hanesan ne'e, ha'u-nia sifat hanesan ne'e, pasti apalagi nia mós pasti hakfodak. Mula-mula putrinya ini manis gitu. I depois de kaben kan cerewet gitu ya. Maibé, ami na'in-rua berusaha atu komprende ba malu, hanesan ohin ha'u dehan, simu ninia kelebihan, ha'u mós ninia kekurangan. Atu ita bele hala'o vida kazamentu ne'e ba oin. Oh, ba Pak Yongki fali? Ya, ha'u haree komesa ami kaben, ha'u mós hatene ninia asli ya. Betty ne'e asli ya. Maibé ba hotu-hotu ha'u dehan ida-ne'e ha'u-nia pilihan hidup. Ne'e bele di'ak, bele aat, ne'e ha'u tenke tani nia. Ne'e ha'u-nia pilihan hidup, berarti ida-ne'e ha'u mós komprende, ha'u hatene, so Maromak mak memang fó duni ba ha'u. Ha'u tenke jaga nia, ha'u tenke care ba nia. Memang barak, dezafiu barak, barak loos. Husi ekonomi, husi kesejahteraan, husi baik mengenal satu sama lain. Maibé, puji Tuhan, ami bele la'ós halakon. Ami bele halo momentu ida-ne'e ne'e ba hanesan ekspresi terus ya, memeriksa diri terus ya, para ba oin ita tenke di'ak liután. Maibé ha'u gosta nia, ha'u gosta. Husi komesa nia gadis, jadi pengantin, to'o agora sai istri. Nafatin ha'u gosta. Atu hatete katak menjalani kehidupan rumah tangga, ami na'in-rua kaben ho idade la'ós 17, 18 ya. Ami kaben ho 17, 20, 27 anos, ami na'in-rua idade hanesan. Saat itu sudah termasuk orang dewasa ya. Ya. Entaun ami prontu atu melangkah ba jenjang kazamentu nian. Entaun ida-ne'e pengalaman ida-ne'e mós hanorin ami katak la hakfodak. Tenke siap atu hasoru kualkér situasi ne'ebé ita hasoru iha vida matrimoniál nian. Ha'u jatuh cinta ba Betty tanba ha'u haree nia penampilan ya. Primeiru ha'u terus terang nia penampilan. Wow. Festa iha ne'ebé-ne'ebé de'it pasti gubernur natoon Mário Carrascalão ya. Mário Carrascalão atau para pejabat-pejabat gubernur, pejabat-pejabat pemerintahan. Ne'e sira pasti dansa primeiru Beatriz Gonçalves. Wah, jadi, mai dehan ha'u haree, wih, ini ha'u-nia sahabat ne'e luar biasa ne'e. Nah, depois tambah lama, tambah ami tinan rua sahabat, muncul kejadian 12 November. Oh. Nah, 12 November, kantor pusat haruka ha'u ba Jakarta, fila ba Jakarta. Nah, ida-ne'e mak komesa, hei, ha'u atu pisah ho nia ne'e. Ha'u-nia sahabat ya, ha'u-nia sahabat ne'e. Ha'u tenke pisah ho nia, ida-ne'e ada rasa berat, sudah ada rasa berat. Rasa berat, ha'u husu, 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 husu. Ha'u sampai husu to'o ba ha'u-nia maun. Kamu jawab jujur aja, jawab jujur saja. Tenke jawab jujur, tanba ini perkataan hati ini dehan hanesan ne'e, ha'u-nia maun. Misalnya, ai, afinal ha'u gosta nia karik. Nah, komesa ida-ne'e, ha'u memang naksir, sudah jatuh cinta memang. Nah, tanba pas nia putus ho nia namora. Nah, jadi ha'u pas masuk memang tidak merebut, tapi memang pas. Momen yang pas. Momen yang pas. Jadi, ha'u haree, ha'u ida-ne'e, ha'u haree, ha'u agradese loos. Saya punya sahabat yang nia hatene barak tentang ha'u, ya. Ha'u mós hatene tentang nia barak, maibé ita halo, ha'u haree hanesan ne'e, ita bele halo kompletu pada saat ita ba jenjang selanjutnya. Ya, saling melengkapi. Saling melengkapi ini. Jadi ha'u jatuh cinta memang pertama penampilan. Wow. Penampilannya wow sekali. Nia kuandu kaer kareta, nia tenke harus belok, kareta tenke, ih, wah, ha'u mós tenke hanesan. Depois nia kuandu sai motor, tau sepatu bot, ida hanesan ne'e, tau jaket metan. Ih, keren sekali cewek ini. Nah, hanesan ne'e. Hanya ha'u haree hosi kejadian-kejadian ida ami alami, memang ami memang jodoh ya. Oh. Ami memang jodoh ya. Jodoh tidak ke mana. Ema dehan jodoh tidak ke mana. Tapi yang primeiru jatuh cinta ha'u hanoin nia pas jatuh cinta uluk tiha. Ai. Ha'u tuir, rona took husi nia. Aduh, ita rona took lai husi Mãe Betty. Ohin nia loke tiha ona, dehan katak nia mak jatuh cinta pertama. Agora nia lempar fali. Nia lempar fali ini, Mãe Betty. Ini fitnah apa fitnah ya? Iya. Oke, ha'u, primeiru ami nu'udar sahabat ya. Oke. Sahabat, dengan sendirinya kan sempre tukar pikiran, curhat. Masing-masing juga punya pacar. Atau nia dehan nia pacar lah, iha momentu nia mós pacar. Ya. Nah, tapi yang jelas, begitu sama-sama putus, akhirnya jadi. Oinsá ha'u bele jatuh cinta ba nia? Yang pertama yang jelas, nia romantis. Wow. Nia romantis. Wow, ha'u. Nia gosta kanta, nia gosta kanta, kuandu dala ruma ami sai ba han fatin ruma, kuandu iha fatin ne'ebé iha karaoke, entaun nia gosta kanta ba ha'u. Ida-ne'e ha'u gosta, membuat makin cinta ya, makin cinta. E depois, tanggung jawab ya, nia komitmen ida-ne'e, entaun prontu to'o ikus mai ami na'in-rua hanoin masing-masing bubar, depois ami na'in-rua mós foti komitmen, entaun prontu atu harii uma-kain. Maibé tan dala barak ne'e, mana mós sisi ne'e, nia fans ne'e barak loos. Ne'e mana, mãe Betty la khawatir ho ida-ne'e ka? Ih, mós sisi tan nia fans barak, ema barak mak koñese. Sebetulnya sih, tanba ha'u-nia fans mós barak. Nia fans apa? Oh, justru ha'u mak nia fans. Padahal, ha'u la pantas ida ka. Oh, nia putar kareta tan, wah. Loos ne'e. Liafuan be la pantas ne'e labele. Cinta tuh tidak memandang dari sudut itu ya. Aduh, asik, asik sekali. Cinta memandang dari hati, turun ke hati, turun ke jantung, naik lagi ke otak. Hai. Maibé depois de forma tiha uma-kain, ha'u sente katak iha problema, dezafiu balu iha, hanesan malu, maibé entre problema ida-ne'e sé mak hanesan buat karik ema dehan mengalah ka, komprende liu. Buat ida salah paham, iha uma-kain ne'e sempre iha. Miskomunikasaun. Miskomunikasi, cemburu, dala ruma sai ba fatin ruma e depois, ha'u ema ida ke egois gitu loh. Wow. Ha'u egois dalam arti, nia kuandu ba fatin ruma, nia tenke telefone mai. Di samping cemburu, iya, tapi lebih banyak menuntut perhatian. Ya. Lebih menuntut perhatian. Jadi kuandu nia terlambat memberi kabar atau entah ha'u sempre hirus, ngambek. E depois to'o ikus, meskipun ha'u mak sala, ha'u toos, ha'u nunka hakarak husu deskulpa uluk. Sempre nia mengalah, sempre nia mak husu deskulpa ba ha'u. Ai, romántiku loos. Pak Yongki. Ya, ida-ne'e sebetulnya keindahan rumah tangga ya. Ita hirus malu memang normal, maibé bagaimana husi ita-nia hirus malu ne'e bele hametin tan ita-nia domin. Ya. Tanba ha'u jujur de'it, kuandu ami hirus malu, ha'u mós nonook, la'ós nonook tanba nonook supaya labele ba semakin panas ne'e, loos ka. Jadi di'ak liu ita nonook. Nonook, depois ada kerinduan yang luar biasa pada saat ha'u haree nia oin, ha'u curi-curi pandang, hanesan ne'e, oke, ta lai, orsida mai ha'u de'it lai, orsida kalan de'it. Kalan seidauk hotu, entaun dadeer-saan de'it. Dadeer-saan ha'u husu deskulpa ba nia. Nah, setelah husu deskulpa, justru ami rua merasakan bahwa ami memang saling membutuhkan. Ya, ami saling mencintai. Ada pertengkaran, pasti diakhiri dengan romantis. Romantis. Wow. Maibé kalau iha tempu romántiku ne'e, maibé halo hanesan nonton film ka, toka biola ka, ou halo hanesan buat ruma, masak-masak hamutuk ka, ou oinsá? Atu nonton di bioskop, kayaknya tidak deh. Oh, wow. Tanba, kuandu ami tama bioskop, filme seidauk hahú, Señór Yongki toba tiha ona. Oh my God. Aduh. Entaun ami nunka bá nonton. Ami só la'o pasiar iha uma, ou restaurante, ou fatin alam terbuka, hanesan iha tasi-ibun, ou iha foho, ida-ne'e di'ak. Maibé labele tama ba bioskop. Aduh. Ne'e pasti nia toba. Kuandu nia toba berarti ami na'in-rua istória malu. I depois, to'o tempu hanesan Pak Yongki hanesan bá show ruma ka performance iha kanta ruma, Mãe Betty sempre suporta ou lae, ou sempre bá to'o akompaña to'o iha atividades kanta ne'e? Ha'u sempre suporta. Wow. Puji Tuhan dehan katak Pak Yongki kuandu nia sei klosan, to'o ami kaben. To'o ami kaben, kuandu Jessica seidauk moris, ami sei eskola, ha'u sei kuliah Jakarta. Entaun ami-nia viziñu, labarik ki'ikoan, Pak Yongki gosta halibur labarik ki'ikoan sira. Wow. Oke. Gosta halibur labarik ki'ikoan sira. Entaun kuandu to'o Jessica moris, ema viziñu sira mai hanesan ne'e, "Om Yongki, ini anaknya sudah lahir, apakah kami masih boleh, anak-anak kami masih boleh main ke sini?" Sira takut sih. I depois, Pak Yongki? Luar biasa ya, ha'u kontente loos. Tanba ha'u memang pacaran hanya satu kali, di Bandung itu satu kali saja. Jadi lebih banyak bergaul dengan anak kecil. Oh. La'ós tan sira tanba biasa ami, ha'u biasa sai MC iha labarik sira-nia tinan, acara-acara ruma iha Bandung, acara-acara berhubungan ho anak labarik ki'ikoan-ki'ikoan, ha'u mós melatih labarik ki'ikoan kanta. Jadi, hosi ne'ebá ha'u dehan hanesan ne'e, ih, ha'u haree labarik sira-ne'e hanesan ne'e, hai, aban-bainrua ha'u iha labarik, ha'u iha oan, ne'e hanusá ha'u-nia kontente ne'e. Ha'u haree sira mós la'ós ha'u-nia oan, maibé ha'u kontente ona. Apalagi ha'u-nia oan rasik ya ne'e. Setelah Jessica lahir, wih, ya, luar biasa, ha'u dehan kompletu, Maromak. Obrigadu barak, luar biasa. Wow. Jadi memang, puji Tuhan, dehan katak ohin ha'u dehan nia gosta labarik, i depois kuandu oan sira moris, i ami termasuk família entertain hotu. Ida-idak ha'u kanta lae sih, cuman rasa apa, seninya itu ada. Ada. Sehingga ida-ne'e, i Pak Yongki komu nia gosta kanta, ninia impian mós dehan katak aban-bainrua ha'u gosta ha'u-nia oan sira kuandu Maromak tulun sira moris mai, i sira hotu-hotu bele kanta. Wow. I graças a Deus, labarik sira boot mai, i sira gosta dunia seni, dunia musik. Sira tuir Pak Yongki nia dalan mós. Ya, setelah ami kawin, ha'u dehan hanesan ne'e ba Maromak. Se bele ha'u, ami hakarak oan kedas. Hakarak oan kedas, depois Betty komesa isin-rua, ha'u sempre reza ba Maromak, ha'u dehan husu ba Maromak. Ha'u hakarak ha'u-nia oan sai oan di'ak ya, pasti ya, ida-ne'e. Ba Maromak, ba Impian semua orang. Sin, ba sesama. Maibé ha'u hakarak sira gosta musik. Ha'u husu duni ba Maromak. Ha'u husu sira gosta musik. Ne'e mak, nia isin-rua ha'u biasa kanta-kanta. Kanta-kanta iha nia kabun oin. Tanba agora kenyataannya, realidade, Jessica, Ronald, Janet, graças a Deus, luar biasa ne'e. Ha'u-nia impian terkabul. Impian terkabul, obrigadu ba Maromak. Wow. Wow, kapás tebetebes. Oke, sweet couple sira, nafatin iha programa Love Story. Ami sei fila mai, depois publisidade tuirmai. Loron di'ak ba maluk sira ne'ebé mak hakarak fó sai anúnsiu, publisidade, avizu, informasaun, ka fa'an sasán, rai, uma, kareta no produtu sira seluk tan, bele kontaktu mai ami iha Departamentu Komersiál ho númeru telefone 77056543, bele liu mós husi email ho naran komersial@gmntv.tl. Ami simu ita-boot sira-nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Oke, sweet couple sira, ohin ita akompaña hamutuk ona publisidade. Ita hatene katak ohin Mãe Betty ho Pai Yongki dehan katak aniversáriu ba tinan ida-ne'e halo ona 28 anos. Motivasaun saida maka nafatin sólidu to'o tinan ida agora ne'e? Bele hatene ka? Graças a Deus, to'o agora ami bele nafatin sólidu tanba saida? Tanba ami loron-loron selalu memupuk, ya, ne'e. Selalu kuda, nafatin kuda domin, nafatin kuda domin, ami hatudu ba labarik sira. Kuandu ami hirus malu karik, ami buka solusaun ida ne'ebé mak labarik sira mós bele haree. Nah, ya, labarik mós bele haree, oh, papa mama dame tiha ona. Ya. Jadi memang barak saida-saida mak halo ami semakin solid, ya. Semakin solid. Angin kencang, bahasa dehan angin kencang, semakin tambah usia, semakin tambah usia perkawinan, angin kencang semakin keras. Memang ida-ne'e ami alami, tapi ami iha prinsip kehidupan rumah tangga ne'e hanesan ne'e, ami tenke labele hakiduk. Ami tenke ba oin, tenke ba oin ho nafatin saling mengampuni, saling mengasihi. Ya, jadi saling halo ita tenke metin tan liután. Tenke hanesan ne'e. Couple sira, ida-ne'e sei ezemplu ida ba sweet couple sira, se wainhira fó uma-kain, Wainhira hasoru problema ruma, nafatin mantein katak domin iha, labele lae, sira to'o ikus sira soe malu, entaun ita hatene katak domin ida-ne'e labele iha. Ne'e loos duni. Ida-ne'e memang kuandu ita soe malu berarti ita gagal ona ne'e. Gagal la'ós gagal ba ita ne'e, ita hatudu ida ne'ebé mak la di'ak ba labarik, ita, ya, ba sosiedade. Entaun ita mós, ida-ne'e rugi hotu kedan, hotu-hotu rugi hotu kedan. Maibé ita mak haree hanesan, ita mak dosa besar liu karik ya. Tanba ita mak hatudu ida ne'ebé mak la di'ak. Ha'u sente ha'u halo kompleta lai ohin Pai Yongki nian, Pai Yongki ko'alia uluk lai kona-ba dezafiu ne'ebé hasoru lori tinan barak. Ami kaben ba tinan ida-ne'e 28 anos. Bahasa Indonesia dehan katak suka duka iha hotu. Ida midar liu nian mós ami sente, ida moruk liu nian mós ami sente. Maibé, ida-ne'e mak atu, apa, bahasa Indonesia dehan katak emas, emas ne'e, osan-mean, kuandu ó bakar, itu akan semakin murni. Oke, entaun ne'ebé problema boot ne'ebé ami hasoru durante 27 atu ba 28 anos nian, ami bele hadapi, meskipun la'ós gampang ya, la'ós gampang kuandu ita hasoru problema, xave mak ida-ne'e. Perdua. Ne'e la gampang, maibé perdua, ita tenke haraik an, pasiénsia, domin. Ida-ne'e bele rezolve. Importante halai ba Maromak. Ida-ne'e. Ami Sweet Couple sei bele hatene ka maneira edukativu ba iha oan na'in-tolu ne'e oinsá? Ha'u sei desde sira sei ki'ik, ha'u-nia oan sira, ami na'in-rua sepakat. Ba tingkah sira tenke besik Maromak, ida-ne'e primeiru. Oh, ida-ne'e tidak bisa ditawar. Tanba ami hatene, kuandu sira besik liu Maromak, sira-nia dalan ne'e la'o ba oin ne'e, sira sempre tenke halo buat di'ak. Tanba Maromak dehan loos ka lae, la'ós ita. Ya, Maromak dehan to, ita tenke sai ema di'ak. Ya. Jadikan semua bangsa muridku. Nah, jadi sira ne'e mós, sira labarik sira mós tenke halo di'ak hanusá para sira bele fahe berkat ne'e ba ema seluk. Ho atitude di'ak, ya, ho sira-nia keseharian ida ne'ebé mak ema hotu-hotu bele gosta ba sira. Talentu. Jadi memang ya, desde ki'ik ami hanorin sira hanesan ne'e, to'o boot agora sira boot, sira na'in-tolu, ida mak kaben ona, Jessica. Jessica, ami-nia oan, mane foun Jimmy. Mane foun Amerika. Sin, ha. Nia foin tinan ida resin ona, kaben. Ya, jadi agora sira-sira mak ami la'o hamutuk nu'udar feen-la'en. Agora ha'u haree Jessica mós, nia mane foun ne'e, komesa tuir, tuir, ida ne'ebé mak ami biasa halo, sira halo tuir. Ami halo hanesan ne'e, sira tuir. Ami halo hanesan ne'e, tuir. Ami biasa ko'alia. Sin, nah. Jadi memang ida ne'ebé mak ita kuda hosi primeiru ne'e, memang ita-nia oan sira agora sira atu uza fali ba sira-nia moris tanba pasti sira mós iha kakutak to, sira pasti iha ideia, ai, papa mama di'ak, berarti sira dehan, ya mungkin orang tuanya di'ak ya ne'e, apá amá di'ak, ami tenke halo contoh ba ida-ne'e. Ida ne'ebé ha'u dehan, ida ne'ebé mak la di'ak, labele tuir, ne'e. Ida ne'ebé mak di'ak-di'ak mak tuir. Hanesan ne'e. Di'ak, ha'u halo kompleta ba Pai Yongki nian. Primeiru, ita iha oan memang ita hanorin besik ba Maromak, respeita inan-aman, respeita família, avó, tiu, tia sira hotu, i ema hotu-hotu. I ami sempre hanorin sira atu, ida boot liu, ami sempre hanorin sira bolu mana, maun, ya. Ida ki'ik ne'e ita tenke hanorin sira dasar ne'e mak família. Husi família, kuandu forte, i ba liur sira hasoru problema oin-oin sira bele. Ya. Ida-ne'e, graças a Deus, dehan katak oan na'in-tolu ne'e, ami eduka ho maneira ida-ne'e, i liuliu hanorin sira atu besik ba Maromak. No mós, ami inan-aman, ami mós iha frakeza, entaun Buat barak ha'u nu'udar inan, apalagi barak liu konversa ho oan sira, entaun ha'u sempre dehan katak buat ne'ebé la di'ak husi papá ho mamá ne'e lalika tuir. Ya, ha'u tenke hanorin hanesan ne'e. Tanba buat ida la di'ak, ha'u tenke hatete. Entaun buat di'ak nian atu imi adapta tuir ba, to'o sira boot, graças a Deus, to'o mós Jessica harii ona ninia família, i Ronan mós servisu, hela ida ikun ne'e mak agora sei sekundária. Oke, Speed Couple sira, ohin ita rona ona hamutuk istória domin husi família Kauengea nia esperiénsia, maibé agora iha seksaun game show, ita hakarak koko nafatin katak família ida ne'ebé maka halo nia aniversáriu ba 28 anos, ne'e sólidu ka lae, unidade ou lae, ka saugati loos de'it. Ne'e keta ga. Agora iha ona perguntas haat ne'ebé mak ha'u prepara. Perguntas primeiru, labele haree ba malu. Númeru sapatu husi parseiru na'in-rua. Pai Yongki hakerek Mãe Betty nian, Mãe Betty hakerek Pai Yongki nian. Mãe Betty ne'e hotu ona, Pai Yongki ne'e, aduh, prosesu tan. Agora, hatudu took ba Speed Couple sira haree. Ya, agora sira hatudu hamutuk ona. Agora ha'u hakarak husu fali iha Mãe Betty. Mãe Betty númeru sapatu hira mak ne'e? 40. 40. Pai Yongki? Ne'e loos duni. Agora husu fali iha Pai Yongki. Pai Yongki nia númeru sapatu hira? 43. 43. Mãe Betty hakerek loos. Loos duni katak família na'in-rua ne'e sólidu tebes. Ye, agora tama ba iha perguntas daruak nian. Hahán favoritu husi Pai Yongki nian, husi Mãe Betty nian, oinsá loos? Han ne'e han saida, han dosi ka, han... Kualkér de'it. Oh, kualkér. Kualkér hahán ne'ebé sai nu'udar hanesan favoritu, Pai Yongki sempre komida hela de'it. Hanesan depois Mãe Betty ne'e sempre komida hela de'it. Tapi nia bingung, ha'u tanba ha'u kan makan diet, tapi ninia kan ha'u hatene. Oh. Agora, Pai Yongki, Mãe Betty bele hatudu ba Speed Couple sira. Agora ha'u hakarak husu Pai Yongki. Pai Yongki nia hahán favoritu ne'e saida? Donat. Donat. Entaun Mãe Betty hakerek loos, Mãe Betty nia loos. Mãe Betty nia hahán favoritu? Goda-goda. Goda-goda? Goda-goda. Gado-gado. Gado-gado. Oh. Gado-gado mós ha'u-nia hahán favoritu mós. Wow, família na'in-rua ne'e sólidu tebes. Agora tama ba iha perguntas datoluk nian. Kostume aat husi Pai Yongki ho Mãe Betty nian saida loos? Oke, agora bele hatudu ba Speed Couple sira bele haree. Wow, iha ne'ebá ha'u haree katak Mãe Betty hakerek Pai Yongki nian kuandu hirus malu nonook ou asik diam. Ne'e loos ka lae, Pai Yongki? 100%. Wow, agora Pai Yongki nian ibun boot. Why, Mãe Betty? Cerewet. Cerewet. Maibé ema kalau cerewet, ema ne'ebé mak penyayang. Ya, benar. Agora tama perguntas ikus nian. Kuandu moras, sé mak maña liu? Agora bele hatudu ba Speed Couple sira bele haree. Iha Mãe Betty nian hakerek katak, oh, Mãe Betty rasik mak maña, loos ka lae, Pai Yongki? Oh. Oh, nia istória ne'e oinsá, nia maña ba iha moras ruma ka? Mane ne'e, mane hanesan presiza perhatian. Oh. Jadi kuandu nia moras hanesan ne'e, ha'u tenke, "Oh, kasih." Tenke hamar. Kalau Pak Yong, Mãe Betty nian? Oh, Betty. Betty sempre, entaun loos duni, pasangan ida-ne'e sólidu tebetebes. Sweet couple sira, hatudu katak sira na'in-rua nia aniversáriu ba iha 28 anos ida-ne'e, la saugati tebes duni katak sira rua unidu no mós sólidu tebetebes. Oke, sweet couple sira, nafatin iha love story, maibé ita akompaña lai publisidade tuirmai. Oke, sweet couple sira, ohin ita akompaña hamutuk ona game show ne'ebé maka hala'o husi Mãe Betty no mós Pak Yongki, hatudu katak sira na'in-rua sólidu tebetebes. Maibé iha segmentu ikus nian, ha'u sei dada lia ho Pak Yongki ho Mãe Betty nia oan sira. Agora iha perguntas ne'ebé ha'u sei hato'o ba iha Jessica maka reprezenta. Perguntas primeiru nian, Jessica bele fahe ka esplikasaun ba iha sweet couple sira, pai ho mãe nia maneira edukativu ida-ne'e, nia dalan ida-ne'e, oinsá? Oke, hamutuk ho papa mama 27 anos ona. Desde ki'ik kedan ya, ida ne'ebé sempre halo ha'u orgullu ho alin sira, tanba iha papa mama ne'ebé, apa ya, fleksibel. Depois tempu ida se ita nakar bele siak. Oh, maibé iha tempu ida mós bele sai belun. Jadi la kaku. Iha tempu ida halimar, tempu ida kuandu ita halo sala ya dimarahin, ditegur gitu. Mas desde seidauk kaben kedan mós ha'u hakarak loos. Ha'u hakarak loos atu, adin se bele ha'u hakarak hetan parseiru moris ida, banati tuir papa mama nia dalan forma família ne'e. Maibé, sweet couple sira hatene katak mana Jessica tan agora forma uma-kain. Maibé, iha mana Jessica nia esperansa hakarak sai di'ak liután husi pai-mãe nia maneira edukativu ka nafatin ho? Oke, ya, intinya oan hotu-hotu sira hala'o sira-nia proses moris ne'e kan tanba hetan akompañamentu husi inan-aman. Ema sempre dehan edukasaun primeiru ne'e liu iha uma laran, hahú husi papá no mamá. Ne'ebé buat barak di'ak tebes husi papá ho mamá, ne'ebé mak ha'u ha'u-nia kaben, Jimmy, ami sei banati tuir. Yang jelas ida ne'ebé ke la di'ak ou frakeza sira-ne'e, sai hanesan lisaun fali atu iha uma-kain ida-ne'e labele akontese ou ami bele di'ak liután papá ho mamá. Ami sa bom. Sini. Di'ak, fó tempu mai ha'u. Buat ida sai nu'udar inan-aman ne'e, ida-ne'e vokasaun ida, vokasaun husi Nai Maromak. Ne'ebé Nai Maromak konfia ba ita, ba inan no mós ba aman, oinsá atu eduka, no mós atu forma oan sira. Inan-aman sempre iha dezeju no esperansa ne'ebé di'ak ba sira-nia oan. Tanba sira lakohi sira-nia oan sai ema ne'ebé la di'ak no la susesu iha futuru. Inan-aman nunka iha hanoin hanesan ne'e. No inan-aman sempre iha hanoin ne'ebé di'ak. Nune'e durante ha'u hela ho pai-mãe no mós ho ha'u-nia kaben. Tinan ida liu, tinan ida liu. Ya, PDKT tinan rua liu. Tinan. Wah, buat úniku nia kuandu mai, kuandu ami pacaran, depois de prenda mós, ha'u-nia papá ne'e espertu loos. Jam 10, batas jam pacarannya jam 10. Atu pacaran iha uma ka, atu bá liur ka, jam 10, papá sempre hameno Jimmy lori ha'u-nia oan feto fila ona, lori. Ida-ne'e ezemplu di'ak, Jimmy sei halo ba nia oan mós. Ya, entaun hanesan ohin ha'u dehan, buat ida sai inan-aman ne'ebé di'ak ne'e, hanesan ha'u dehan, tenke iha dezeju no esperansa ne'ebé di'ak ba labarik sira-nia futuru. Ami haree, ha'u pesoalmente observa dala barak mamá no mós papá, nu'udar ha'u-nia mane, ha'u-nia mane feto, ha'u-nia mane mane. Oinsá sira eduka sira-nia oan, sira dixiplina, sira hakarak sira-nia oan sai ema ne'ebé di'ak. Nune'e bainhira ha'u tama husu Jessica, papá mamá sempre dehan, ha'u hakarak ha'u-nia oan di'ak liu ha'u. Entaun ha'u nu'udar mane ida, entaun ha'u mós iha responsabilidade. Ha'u iha vizaun iha mehi. Oinsá mak ha'u bele hadi'ak ka halo Jessica nia moris ne'e sai di'ak liután, tuir formasaun, tuir hakarak ne'ebé husi inan-aman hakarak ba nia. Entaun ida-ne'e ha'u-nia vizaun. Ne'ebé ba oin, ami mós agora bebé iha kabun laran ona. Bebé iha kabun laran ona, agradese ba Na'i Maromak, ba domin ida-ne'e ne'e. Ne'ebé ba oin, ami hakarak banati tuir edukasaun ka formasaun ne'ebé ha'u-nia mane, feto mane, mane fó ona ba, hatudu ona ba ami, no ami fiar katak ho Na'i Maromak nia grasa no tulun, no mós providénsia ba oin ami sei sai inan ne'ebé di'ak, aman ne'ebé di'ak, hodi forma no eduka ami-nia oan sira. La'ós di'ak de'it ba ami-nia an, ba ami-nia família, ba ami-nia uma laran ne'e, maibé ba sosiedade no liuliu ba nasaun. Sweet Couple sira ha'u idola tebetebes. Agora, ha'u hakarak nafatin husu ba oan sira, sente orgullu ka lae? Pai oan ke no mãe metin ne'ebé maka sólidu no unidade tebes, no ita la sente katak falta fulan ida mai halo nia aniversáriu ba 28 anos. Kuandu ditanya orgullu, pasti ha'u orgullu loos. Ha'u orgullu loos tanba hanesan ohin ha'u dehan akompaña papá ho mamá nia vida kazamentu 28, tama ba 28 anos. Desde sei ki'ikoan seidauk komprende buat ida, depois to'o dalan klaran hasoru, hanesan baibain, sempre ema ilustra uma-kain ne'e hanesan bero ida, foufoun iha tasi, depois kuandu tama ona iha be tasi klaran, dala ruma hasoru laloran boot, buat sira-ne'e hotu, no prosesu ida-ne'e hanorin liu ha'u-nia família. Dala barak ita hanoin dehan be problema iha família ne'e mai atu harahun. Maibé tanba edukasaun ne'ebé papá mamá sempre kuda ba ami oan sira katak, tau ó-nia fiar ne'e ba Na'i Maromak ne'e. Every time iha problema ó sempre intervene, bolu Na'i Maromak atu intervene ó-nia família. No ikus mai, liu tiha laloran boot sira-ne'e, justru ami-nia família sai metin liután, sai unidu liután. Yang dulunya mungkin kaku, agora lebih fleksibel liután. Bele halimar liután. Mamá ne'e uluk siak, kuandu ami sei ki'ikoan siak loos. Siak teen loos. Biasa ami-nia halai fatin mak be papá ona. Ami-nia halai fatin. Maibé buat ida furak hanesan ohin ha'u dehan. Depois de laloran ne'e, hetok família ne'e la mout lai, maibé ami hakat, liu tiha laloran ne'e justru lebih baik. Mamá ida be, ami ta'uk, uluk ami sei ki'ik ami sering, "Oi, ne'e ta'uk liu Na'i Maromak, mane, ta'uk liu." Maibé agora sei bele sai fali belun gitu loh. Teman curhat, kadang, dala barak sai belun, dala barak sai mamá, gitu. Ne'ebé, ha'u orgullu. Ronald gimana? Ronald hakarak calon istri hanesan mama ka lae? Loos duni, ha'u mós kuriozu tebes atu hatene. Bangga, pasti bangga, loos ka lae. Ya lah, dapat orang tua, papa ganteng, mama cantik, ya, saya juga ganteng toh. Gitu loh. Cuman, bangga sekali punya orang tua yang solid, punya orang tua yang penuh dengan cinta kasih, punya orang tua yang banyak mengajarkan kami anak-anak. Cuman yang papa mama tidak ajar itu sebenarnya, saya mau punya istri dua tiga, papa mama bilang nggak mau itu loh. Bercanda ya. Pokoknya, harapan Ronald mewakili Maun Jimmy, Cici, Jen, pokoknya mau papa mama harus sehat-sehat ya. Tenke di'ak nafatin, ita-nia moris di'ak nafatin, nanti suatu saat nanti Ronald menikah, Janet kaben ya, terus Ronald nikah yang kedua kali gitu maksudnya. Ya, itu. Oke, Jen. Hanesan ohin Cici, Maun Jimmy ho Koko, Koko ne'e maun, husi lian karik maun, Cici karik biin. Ne'ebé hanesan ohin Cici, Maun Jimmy, Koko ko'alia ona, hanesan ha'u sente ko'alia hanesan kompletu ona, só ke mai ha'u, ezatamente pasti ha'u bangga lah hetan papa ho mama hanesan Mama Betty ho Papa Yongki. Tanba, ai, la ada. Ala, tanba sira nakonu ho domin, sometimes dala ruma halo sala karik memang hirus, tapi hanesan ohin Cici ko'alia ne'e, dala ruma dezafiu barak mosu iha ami-nia família, maibé liuhusi ida-ne'e, hanesan ami la give up ida. Oinsá liuhusi problema sira-ne'e mai ami hodi sai metin liután hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u personally bangga loos. Papa mama. Papa mama ini panutan, panutan. Papa, kalau papa biasanya dia tegas tapi menyayangi gitu loh. Sayang. Walaupun agak kaku sih sebenarnya ya. Pokoknya papa orangnya tegas, penyayang. Terus, apa ya, suka melindungi ya papa ya. Dulu, mestre ba ha'u eskola. Oke, kalau untuk mama, mama segalanya. Karena muka kita sama ya, gitu ya. Mama banyak mengajarkan, hanesan hanorin ha'u buat barak. Ya, hanorin ha'u kona-ba domin, jadi ha'u-nia teman curhat juga. Kalau papa mah jarang jadi teman curhat, susah papa mah. Papa kona atu ko'alia múzika, nah, ne'e gada tanding itu. Itu kita connect banget. Tapi kalau papa ko'alia, curhat lah itu. Nah, jadi hanesan be, untuk papa mama, terima kasih sudah jadi orang tua yang baik, sudah jadi, apa namanya, panutan buat kami anak-anak, sudah jadi superhero buat kami anak-anak. Ida ne'ebé ha'u husu ba papa mama, ha'u kahur bahasa uitoan. Ida ne'ebé ha'u husu papa mama, untuk bisa tetap saling mencintai, ya, saling percaya, gitu ya. Ha'u sei hanorin fali imi, ya. Ya, pokoknya, karena fatin ró ne'ebá, ró ida ohin ita iha tasi laran ne'e, tetap dinakodai sampai kita sampai ke garis finish. Ya, garis finishnya itu nanti kehidupan yang kekal di surga. Oke? Nah. Oke, apa ya? Ba ha'u papa mama. Atu deskreve papa mama ne'e. Papa ne'e hanesan iha kone ko Ronald karik ami, ba ha'u iha mundu múzika ne'e papa ne'e ha'u-nia maestro. Sampai sekarang, bele kompos múzika, bele toka, bele kreatif iha be múzika ne'e semuanya inspiradór husi papa ne'e ha'u-nia be inspiradór. Ya, sempre inspira ha'u ne'e, atu bele hamosu obra sira ne'ebé mak kapás, didi'ak de'it. Maski dala ruma ami rua han malu uitoan kona-ba múzika ne'e. Beda pendapat maibé sempre ha'u la nega katak raan ida-ne'e, raan múziku ida-ne'e, musisi ne'e, barak liu husi papa. Mama ne'e uluk kanta koru de'it. E depois papa ne'e to'o agora. To'o agora ba ha'u papa itu tempat lari. Kalau apa misalnya iha masalah ka, terlebih kalau dimarah mama. Ne'e sempre halai ba papa. Desde ki'ik to'o agora hatoman kedan tanba ha'u nunka hakarak atu hatete ba ema seluk, even ha'u-nia kolega dehan, "Oh, ha'u-nia mama hirus ha'u, ha'u-nia papa hirus ha'u." Jadi biasanya lebih lapor nian ne'e halai ba papa gitu. Depois papa mak ema ne'ebé paling biasanya lebih banyak fó manya ha'u. Lebih banyak sayang ha'u. Biasa ema dehan anak pertama tuh paling disayang. Oke? Kecil. Iya, jadi papa paling fó manya ha'u. Dala ruma, ha'u sente to'o ha'u agora ne'e, ha'u sente dehan be papa ne'e lebih banyak melayani ha'u duké ha'u melayani nia gitu. Liuliu papa kan gosta tein, sempre husu mau makan apa. Nah, gitu loh. Diperhatikan sekecil mungkin sampai hal-hal segitu. Terus komik. Jadi kan ó kena problema karik apa? Papa kuandu mai halo nia oin komik sira-ne'e. Hiburan. Hiburan banget, divertimentu loos iha be família ne'e. Gitu. Jadi, to'o ha'u-nia la'en ida be mai kaku loos ne'e, mas akhirnya jadi agora ikut-ikutan jadi lucu. Gitu. No mama, ha'u-nia apa ya? Mama itu ha'u-nia contoh gitu loh, untuk jadi istri yang baik. Istri yang baik. Feen ne'ebé di'ak ba Jimmy ne'e ne'e, ha'u-nia be model ne'e ne'e. Ha'u haree, ha'u nunka hateke ba feto seluk, ha'u haree ba ha'u-nia mama. Hateke, ha'u haree. Mãe ne'e oin siak mas tanis teen. Sin. Jadi, barak liu ha'u sempre konsul kona-ba oinsá atu sai feen di'ak, ou forma uma-kain, gimana ne'e ha'u sempre husu ha'u-nia mama. Tanba ha'u haree mós oinsá, ida ha'u aprende husi mãe mak ne'e. Ba mama ne'e, papa ne'e everything gitu loh. Nia sempre tane nia la'en, iha ne'ebé de'it. Iha família nia oin, iha kolega, iha fatin ne'ebé nia bá ne'e sempre tane ha'u-nia aman. Nune'e mós papa ba mama. Maibé ami feto ne'e perasaan lebih peka gitu loh. Lebih peka, lebih apa ya? Lebih sensitif gitu lah, lebih sensitif. Jadi ha'u-nia be, ha'u-nia maneira atu hadomi Jimmy, sai feen ne'ebé di'ak ba Jimmy, ha'u imita tuir mamá. Mas mãe ida aat lae, di'ak de'it. Ne'ebé makasih banyak ba papa ho mama, ha'u kontente loos sai papa ho mama nia oan. Ya, intinya ha'u kontente loos. No seandainya depois de moris tuirmai kehidupan, setelah kehidupan ini pun, even papa mama iha kekurangan banyak, ya, kalau ditanya Tuhan, ya, hakarak nafatin sai Papa Yongki ho Mama Betty nia be oan gitu lah. Dan tetap jadi anak pertama biar tetap disayang gitu loh. Jimmy? Oke, di'ak, nu'udar ema foun, mane foun, bainhira ita bá iha fatin ne'ebé de'it, ita sempre buka atu adapta no ajusta ita-nia an, no liuliu nu'udar mane foun. Hola parte mós nu'udar ona família, nu'udar mós pai mãe sira-nia oan rasik. Ya, entaun ha'u-nia haree, ha'u-nia observasaun katak papa ho mama hadomi malu loos. I depois loroloron ha'u haree sira-nia ezemplu lee Bíblia. Lee Bíblia i depois rona be, ha'u sente terharu, sente impresionadu. Impresionadu ho sira-nia maneira, sira-nia dixiplina iha komunikasaun ho Na'i Maromak. Ida-ne'e buat ne'ebé di'ak tebes. Basasa ita nu'udar ema Katólika, buat ida aman mak Jesus, inan nu'udar igreja. Jadi aman ne'e tau matan ba nia igreja sira, hanesan aman tau matan ba feen. Entaun husi ne'ebá, oan sira mak bá hela iha, hamahan iha igreja. Bainhira kuandu aman di'ak, inan di'ak, oan sira mós kontente. Nune'e mós ha'u sente saida mak domin ka aman ida nu'udar Na'i Jesus, inan ida nu'udar igreja. Ha'u sente seguru, sente konfortavel atu halo komunikasaun, atu ko'alia, halo konversa, no ha'u aprende buat barak hosi sira na'in-rua. Nah, ida-ne'e. I depois liuliu papa mama hakaas atu kondisiona oinsá atu ha'u bele sente nu'udar oan rasik duni iha uma ne'e, halo komik, goza malu, duni malu, hanesan loa ki'ikoan. Jadi ne'e di'ak halo ita-nia relasaun ne'e sai metin liután, ita-nia konversaun ba malu sai di'ak liután. Hanesan ne'e. Oke, sweet couple sira, ohin ita akompaña hamutuk tan ona esperiénsia domin ne'ebé mak loloos husi família Kauengea nian. No ha'u hakarak nota katak domin, wainhira ita hasoru problema ruma, ita nafatin fiar metin katak domin bele rezolve problema ne'ebé mak iha. Pasiénsia, fiar malu, atu nune'e ita hein katak destinu mak bele hafae domin ida-ne'e loloos. Ha'u Metri Martins, no mós ekipa tomak ne'ebé servisu iha programa ida-ne'e, hase'e sala husi ita-boot sira-nia atensaun. No ha'u-nia agradese wa'in no obrigadu barak ba Mana Lita Gallery ne'ebé maka sai ona patrosinadores ba ha'u-nia wardrobe ne'ebé halo ha'u bonita tebetebes. No mós, ita sei hasoru malu fali episódiu tuirmai. Adeus! Di'ak, papa mama, obrigada barak. Husi ami oan sira atu dedika múzika simples ida, nu'udar símbolu agradesimentu ba imi-nia domin.